Nú ætlum við aðeins að skoða ferningstölu og fernings og rót. Findu ferningstölu talnana. Það sem við verum að gera þegar við finnum ferningstölu talna að það er það ímyndur okkur að þetta sé ferningur með þessari hliðarlegnd og við erum að finna flatamólið. Það sem við gerum þá er að segja lengd sinum breytt. Þessu tilhjótið er 3 sinum 3 og við fáum út 9. Sama hérna 11 sinum 11. Það er 121. 40 sinu 40, 600, 40 sinu 40 er 16, 4 sinu 4 er 16 svo er þetta setkort 0. Færdningsrót er í raun öfu aðgjörð, þannig eru við aðtuga ef flatarmáli væri 25 hver væri þá hlýðalengdin? Hvað að tala markvöldi með sjálfur sér, gefur okkur 25 það er 5 sinu 5 og þá er færdningsrótin 5 hérna 7, að því að 7 sinu 7 er 49 Og hér er það reyndar 17 og því að 17 sinum 17 er 289. Ef við fáum tölu eins og 289 sem við munum nú fæsta ferðingsrótin er 17 þá nótum við bara vasareikni. Svona lítur takkin út sem við vorum að leitað og það er meðsjönd eftir vasareiknu hvort við sláum fyrst inn töluna og ítum svo takkan eða fyrst á takkan og svo töluna þá kemur við yfirleitt svona kassið einn undir þar sem við sláum tölun inn í og ítum svo Samma sem er ekkið og þá fáum við svarið út. Jóallar, þetta er gyrðingu sem er ferningur og er 144 færmetrar. Hver verður hljæðalegndin? Hér er við bara að finna ferningslótulnar 144. Þetta er sem sagt svona og svona skrifum við þetta. Þetta þýðir hvað að tala markvöldum í sjáðvísir, gefur okkur 144 og það eru 12. Þannig að gyrðinginas verður þannig að hún er 12 metrar á þennan kantinn og 12 á þennan og þá reyndar 12 hérna líka og 12 hérna líka